Stres bro. Uh, Gila gede ini bro. Bilang kah? Mantap bro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat kudu mancing, apa kabar semuanya? Semoga selalu diberi kesehatan ya mas bro. Untuk kali ini saya masih ada di spot andalan mas bro. Dikarenakan cuacanya mendung, tadinya saya mencari spot baru ya mas bro. Di sini saya agak ngeri ya mas bro, soalnya cuacanya lagi gelap kayak gitu ya. Oke, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa ya mas bro. Ikuti saja videonya sampai habis mas bro. Terima kasih. Kita langsung lempar mas bro. Yang satunya kita pasang lagi umpan mas bro. Di ujung sana gelap mas bro. Mudah-mudahan selalu dalam lindungannya mas bro. Baru naruh mas bro. Strike mas bro. Baru ngelempar udah strike. Alhamdulillah rabbil alamin. Perdana ya mas bro. Anak bawang mas bro. Perdana ya. Mantap. Baru naruh mas bro, udah disambut dengan baik ya, mudah-mudahan. Jos. Minum es dulu mas bro, bekal dari rumah ini, irit ongkos. Jadi ngeri, deg-degan mas bro. Mas bro, berhubung sepi ya, nggak ada sambaran, kita pindah tempat aja. Mudah-mudahan di sebelah ada rezekinya. Nyantai bener. Mancing om. Amin. Oke, kita udah di kapal kedua mas bro. Mudah-mudahan di sini ya ada hasilnya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bro, strike, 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 strike. Oke, strike lagi Mas Bro. Alhamdulillah, naik juga. Om, ikan asinnya hujan Om. Om, Oi, itu yang lagi tiduran. iya. Jemuran ikan asinnya kehujanan. Kehujanan ikan, oi. Ikan asin, tak jadi ikan asin nanti tuh. Mana orang? Ya. Tak kerasan itu. Strike Bro. Alhamdulillah, naik juga Bro. Ya. Strike. Cuacanya hujan nih Bro. Hujan ini kan. Hujan orang. Ngericik ini hujannya Bro. Bro. Ya, lagi. Double strike, strike lagi cuy. Hujan-hujan strike. Hujan-hujan strike. Tuh. Tinggalin tanggung. Makan, oi, makan. Iya Om. Walaupun hujan tetap semangat Bro. Panas-panas ini hujan Bro. Kalau tadi ke spot baru kayaknya hujan ini saya.
dapet. Stres bro. Gila gede ini bro. Bilang kah? Mantap bro. Wow, alhamdulillah. Udah naik. Sembilan bro. Sembilan bro. Mantap. Jos. Bang bagus Bang Kiki. Dilihat videonya. Mantap. Baru satu ya emang ya dapat 9 ya? Di krek kelihatan nggak? Kelihatan nih kapan? Jos. 9. Ngeri bro. Amit. Baru dapat satu patilnya. yang gedenya. Iya. Yang tadi di situ ya mancingnya ya? Hmm. Nggak dapat ya? Pindah ke sini nggak dapat di sana. Ada sangkar nih kayaknya. Sangkar apa? 9. Mas Gimana? setiap hari dapat 9. Siapa? Lumayan gedenya. Enggak sih kalau tiap hari. Kemarin nggak ikut aja dia mancing mang. Hmm? Orang mamang kemarin itu siapa mang? Adanya emang Iya. nggak ikut mancing dia. Udah kerja. Udah. Udah kerja di Berundung. Hasilnya membuahkan ya mas bro. Ikan target terselamatkan bro. Walaupun nggak besar ya, tapi cukup puas, mantap. Aman. Trek lagi bro. Oke, kayaknya moncel ini. Moncel bro. Tadi semilangnya ada di depan. Kita lemparin lagi. Mudah-mudahan ada lagi ya. Oke mas bro, segitu aja video hari ini. Mudah-mudahan kalian bisa terhibur ya mas bro. Dan bagi kalian yang baru bergabung, silahkan disimak videonya sampai minimal 3 menit ya mas bro. Untuk kalian yang sudah bergabung, silahkan di like, di komen, dan di share mas bro. Dan untuk hasilnya alhamdulillah ada untuk dibawa pulang ya mas bro. Ini dia mas bro hasilnya, ikan cutting ya. Dan ini dia semilangnya. Oke mas bro ya, segitu aja. See you next time. Terima kasih. Salam dari saya, Angler Lampung Selatan.